ça, bande de manga, c'est Cropi. On se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la réaction de Chainsaw Man en 17 minutes de retake. Voilà, donc on va regarder ça. Maintenant, c'est parti. Let's go. Si vous aimez ce format, n'oubliez pas de lâcher un commentaire pour me dire que vous aimez. Et on y va. Let's go. C'est parti. Depuis quelques années, les démons ont envahi la Terre. Ils vivent parmi nous et chassent les humains. Enfin, la plupart des humains. Parce que moi, je suis Devil Hunter, et ça veut dire que mon job, c'est de trouver toutes ces saloperies et de leur buter la gueule. Et c'est que c'est qui fait moi des démons, c'est Pochita. Mais tu sais, elle est trop stylée. Heureusement que t'es là. Le personnage, il est trop stylé. Je m'en occupe des dettes que m'a laissé mon père. J'espère que l'Yakuza à qui je dois tout rembourser va pas tarder à me lâcher la grappe. Oh, je suis pas prêt de te lâcher la grappe. Tu sais ce que je fais tous les matins, Kenji? Je me lève Oui. et je recompte toutes les dettes que tu me dois. Bah oui, sinon tu comprends rien, faut que je finisse mes phrases. Enfin bref, Kenji. Putain. Ah, quelle journée de merde. Les dettes de mon père me coûtent un bras. Enfin non, pas un bras, mais une couille. Et un rein. Et l'œil droit. En plus, cet enfoiré me l'a acheté moitié prix. J'en ai marre de prendre des coups de couteau. Si je peux me permettre, ce n'est pas un couteau, mais un couteau là. Regarde. Tu vois la lame là, tranchant, soupe. Contre un bras, toi, puis tout en début. Moi, je veux bien, hein, Ménard trash et tout. Mais là, c'est hyper littéral quand même. Pochita. Le démon zombie a infecté tous les mafieux avec qui tu bossais. Et tout ce beau monde s'est réuni pour religieusement te démontrer le cul. Que le cul? Non, tout le corps. C'était une négociation. De mon cœur. Je vais t'offrir mon cœur, Denji. Je suis désolé, Pochita, mais sexuellement, ça marchera pas entre nous. Faire l'amour à une tronçonneuse, oui, un chien avec plaisir, mais un chien tronçonneuse. Oh, c'est dégueulasse. Mon cœur, Denji. Vis mon rêve. Vis mon rêve. Et baisse, Denji. Baisse tout ce que tu peux. Des chats, des huîtres, des pots, des chapeaux. Ça peut rentrer. Ça doit rentrer. C'est trop. Arrêtez qu'ils sont trop forts. Je dois avoir des relations sexuelles consenties avec tous les êtres vivants de la planète. Bah, ça me plus moi alors. Techniquement, vous êtes mort, vivant. Et factuellement, vous êtes jeune de ouf. Vous êtes pas plutôt le démon jeune de ouf? Parce que vous êtes... De ouf. Ouais. Oh oui. Oh, mais c'est pas comme ça. Oh, qu'est-ce que c'est mon poids. Il y a beaucoup de sang là quand même. Moi non, ça passe. Je les ai tous tués. Tous les zombies en 3D moches, je les ai tous tués. Pourquoi ce robinet est si beau? C'est vrai qu'ils étaient moches. Hein. Madame Makima, celui-là est toujours debout. Oui, Basile, j'ai des yeux aussi. Vous venez de me répondre, Madame Makima. Vous vous avancez vers lui. Vous êtes de plus en plus proche. Vous l'avez pris dans vos bras. Il est en train de fondre. Comment tu t'appelles? Denji. Je vais te poser quelques questions, Denji. C'est pas un dilemme, ça, non? C'est pas la première question formulée? Nous allons à Tokyo. Tu travailleras avec nous à la sécurité publique. Mais pourquoi? J'ai aucune compétence particulière à part me transformer en démon tronçon. Ah, ça y est, j'ai compris votre processus de recrutement. Si tu as des questions, c'est maintenant. Pourquoi le logo Monopoly, on croit qu'il a un monocle alors qu'en fait, il n'en a pas? Des questions qui entrent dans mon domaine d'expertise. Et tu sauras qu'il s'agit de l'effet Mandela. C'est très documenté. D'ailleurs, il n'y a pas de télé entre le Kit Kat et Kit Kat. Je vais vous prendre un sandwich poulet sauce blanche en lissa avec tous les légumes possibles, mais sans viande, sans sauce et plutôt de la vinaigrette. Une salade, quoi. Oui. Salade! Trop bien, c'est mon nouveau mot préféré. Et je vais prendre un Kit Kat d'ailleurs, vous saviez qu'il n'y avait pas de tir entre le Kit et le Kat de Kit Kat? Petit tout le monde, c'est ça. Quoi? C'est quoi votre style? Je n'en ai pas. Non, mais de mec. Ah, eh bien, disons les garçons comme toi. Comme moi? Oui, un garçon quelconque, négligé, malodorant, avec la connaissance d'une huître qui bout de son dentiste. Moche, stupide, lourdingue, vanité, disgracieux. Elle m'a décrit avec une grande précision en utilisant tout un tas de mots compliqués comme désagréable. Je suis pas seulement agréable, je suis plusieurs agréables. Je te présente à qui? Bah, lui, j'imagine. Non, c'est à qui? Ah non, rien n'est acquis puisque je connais toujours pas son prénom. À qui? À toi, ton prénom à toi. Et du coup, comment tu t'appelles? Ferme ta gueule. Ah, c'est chelou comme prénom. Ferme ta gueule. J'ai compris la première fois. Ferme ta gueule. Denji, je comprends pas le jeu là. Attends, tu vois, il y a un flic qui se balade avec une arme blanche. Il est homologué, votre engin, là? Démissionne, t'es pas fait pour ce Je boulot. te permets pas. Attends quoi, ça te plaît ça? Oui, j'adore la communication par l'exemple. Bah, Makima fait ça tous les jours. Montre-moi ce qu'elle fait dans ta... Ok. J'aime déjà Staff. Ok.
Un peu salaud quand même. C'est ça la communication par exemple. Par exemple, je crois Madame Akira, ça va pas être possible, il m'a vasectomie. Je vois, visiblement, il manque une touche de féminité. On va toucher de la féminité, c'est fond qu'on touche. Power. Benji, je te présente ta nouvelle équipière. Je me maquille pas, je me prête pas et je me plie à aucune injonction de l'autre. C'est progressiste. Je me distingue, je pense qu'à moi et je suis raciste. Problématique. Mon nom est Bamba. Je te préviens, au moindre truc que je nique, je lui cours à la gueule. Je pense pouvoir trouver un compromis entre nos deux espèces. D'accord. Cette maison, il y a un démon qui retire mon chat en otage. J'ai besoin de toi pour m'aider à le tuer. J'ai l'impression qu'il y a Anguille sous roche. Non, faut que t'écoutes, c'est chat dans maison. Ah, pardon, je suis un peu tête en l'air. C'est quoi cette voix? C'est mon chat. C'est ton chat ça? Tu vois, c'est mon chat. T'es en train de parler comme ça pour indiquer au spectateur que tu mens? Non, pas du tout. T'as m'assommé comme dans les Looney Tunes. Non, vraiment pas. Je sais pas pourquoi je te fais pas confiance. Ah ouais? Ouais. Bravo, démon du sang. Ce repas me satisfait. Oh, ça régale ma reçue. Oh mon dieu, le démon chauve-souris. Salut. Mais non, chauve-souris en un seul mot. Bonjour. Alors j'aurais pas dû croire la nouvelle coéquipière que je connais que depuis 3 heures et qui m'a été décrite comme un solvétant. Et je déteste les humains. Et qui déteste les humains. Oh, j'aurais dû le sentir venir, comment j'ai pu me laisser berner. Sérieusement, quelle mouche m'a piqué. Ah non, le démon mousse, c'est la maison d'en face, mais tu l'as raté. Il est parti en vacances à Caracas, il revient jeudi. Et une mousse, ça ne pique pas. Désolé, je suis en pleine déconstruction et j'ai plein d'a priori. On te déconstruira plus tard, je suis pressé. Et toi aussi. Oh, cette scène elle est trop belle. C'est toi qui as tué mon mec. Il est dégueulasse ce ver de terre. Enfin, je te mets dans une vidéo du GLG. Non, il est mort tout seul. Il a implosé. De vieillesse. Pathologie méconnue mais dévastatrice. Arrête avec tes sandwichs au poulet sauce blanche harissa avec tous les légumes possibles mais sans viande, sans sauce et plutôt avec de la vinaigrette. Alors on dit salade, mais je vais pas me placer en expert, hein, je l'ai appris il y a 2 jours. Salade, c'est mon moment préféré. Vous saviez que dans Kit Kat, Pas très mignon, je sais. Ah, mais c'est pas possible. Allez, mon mignon, montre-moi ce que t'as dans le slip. D'accord. C'est petite de taille moyenne. Elle est beaucoup plus grande d'habitude, mais c'est tout tout ça arrive à tout le monde, on passe à une autre fois. Non, tu vas voir ce que j'ai dans le ventre. D'accord. Ah, t'es mignon, un gros cœur. Par contre, toi, t'es dégueulasse. Ratio. Les deux agents possédés n'en font qu'à leur tête. Tu sais ce que ça veut dire? Tu vas t'occuper d'eux. Je vous mets en colonie. Colonie de vacances. Et non, Maki, tu vas faire une colonie. Coloration. Colonie. Colonie. Coloscopie. Je vous en supplie, ne dites pas colocation. Colocation. Et si. Cette douille est un bout de chair du démon flingue et est irrémédiablement attirée par les autres douilles qu'il a laissées ça et là. Super, mais est-ce que ça m'intéresse? Ça intéresse Makina. Ça m'intéresse beaucoup. C'est qui ces trois-là? Moi, je suis personne et je meurs à l'épisode 9. Ma cicatrice est certes impressionnante, mais je me la suis faite en marchant ce matin. Moi, c'est cet impressionnant, mais c'est cet abruti qui m'a... Je l'aime pas cette personne. On se souvient plus comment elle s'appelle, mais je l'aime pas. La douille est attirée vers cet hôtel, ça signifie qu'un démon s'y cache. Méfiez-vous, il a dévoré une douille du démon flingue. Il a donc gagné en puissance. Quel genre de démon irait se tirer dans un immeuble? J'en sais rien, moi. Le démon ascenseur qui pue la pisse. Le démon ascenseur qui pue la pisse. Gentil 25, avec une super orientation plein sud pour accueillir le soleil. Dommage qu'on ne s'en rend pas compte puisqu'il n'y a pas de fenêtre. Ratio. Gros flop. Je comprends pas, ça marche très bien d'habitude. C'est toi qui me stresse. Il y a que des mecs toxiques dans ce groupe. Dans ma grande mensuétude, je vous offre un supermarché. Un supermarché. Mais ça représente une superficie d'au moins 430 mètres carrés. C'est une immense perte sèche pour vous. Doucement, les gauchos. Il est vachement dégueulasse. Les démons, ils sont dégueulasses en fait. Ça. Vous tabassez la chaise. J'ai menti, c'est juste que sa petite gueule ne revenait pas. Je vous laisse partir si vous me donnez d'énergie. On peut pas se permettre de faire ça. Madame Akima fonde de grands espoirs en lui. C'est vrai. Et ce démon sait sûrement ce qu'il fait. Lui donner Denji serait la pire des choses à faire. Il plonge dans le tas. C'est pas possible, il a une rage de vivre incroyable. Un parc locatif de 43 appartements. Allez,
Les chevaux de la Côte d'Azur, c'est plus ce que c'était. C'est incroyable qu'on s'en soit sorti. Heureusement que Denji était là, sinon c'en était fini de nous. C'est vrai. Qui c'est cette phrase un jour? Tous les personnages pas importants autour de cette table, on va tous me donner un peu de lumière. Vous allez énoncer à haute voix et très clairement votre nom et votre rêve, tous en cœur. Allez, 3, 4, c'est maintenant. Voilà, ça nous donne déjà plus de relief que Ah non, une mauvaise expérience de cette scène-là, là. la scène du bar. On sait tout ce qui se passe dans cette scène, hein. Quoi? C'est dégueulasse cette scène, hein. On voit que c'est pixelisé quand même. Dangereux de me laisser seul. La scène, voilà, dans sa bouche là, On en a pour combien de c'est temps, dégueulasse. Yashito? À la fin de la scène, madame Maki. Bonjour, contrôle des titres. Après le réconfort, le réconfort. J'adore ce jeu. Je ne m'attendais pas à vous voir. Ici. Là, je suis désolé, j'ai tendance à pas finir. Pour un mec? Mes phrases. Putain, je tiens ça, mon grand-père. Ça te rappelle quelque chose, Denji? Fais pas attention à ma tête, j'ai eu ma période Peaky Blinders. Non, ça me rappelle rien du tout. Mais si, c'est le parrain de la mafia, Ouais, le gars de la mafia. mon grand-père, Le démon flingue. très important pour moi. Qu'est-ce que t'as dit? Non, c'est. Je sais pas si c'est. Pourquoi tu comptes? Non, c'est pas le démon flingue, c'est le démon. Je sais plus quoi là. Le démon katana, je vais l'appeler comme ça. Toi, abruti, t'es trop bien caractérisé pour que quiconque croie le mort aussi rapide. Oh là là, se battre, se battre. Je voulais être comédien, moi, à la base. Voilà. Bon, allez, finissons-en, beau gosse. Je vais te tuer. Putain, si les mots pour que j'apprenne à achever des putains de phrases. Mes ennemis. D'ailleurs, au suivant. Démon fantôme, je te donne mon cœur. Voilà, si un puceau de 16 ans t'a bien un stable, c'est pas moi qui vais te dire oui. Non, mais quand je te donne ma vie, quoi. Ah, d'accord. Je suis le démon fantôme. Mon humain m'a ordonné de tuer. À votre avis, ça, c'est poubelle jaune ou poubelle verte? Avec ton cul, et nous Hein? Je sais pas. Je sais pas si c'est poubelle rouge, si c'est poubelle jaune ou poubelle verte. Je sais pas. Je suis pas ornithorynque. Ornithologue. Ouais, ça doit être ça. Non, mais sans déconner, c'est pas marrant. Je suis hyper allergique au corbeau. Allergique à quel point? Ah, d'accord. Au corbeau, hein? On aura tout vu. Oh, un corbeau. Si c'est ça, j'ai allergique au corbeau. Je bosse à la compta au deuxième étage à côté de la machine à café. Vous savez, on a une vie en dehors des séries. Il y en a toujours que pour les héros qui se battent. Mais qui c'est qui doit vérifier la déclaration fiscale annuelle de l'entreprise? C'est Flantier. Qui c'est qui doit vérifier les cartouches d'encre de l'imprimante du troisième? C'est Flantier. Qui c'est qui fait violemment imploser les terroristes? C'est vous. Ça, j'en ai pas les compétences. C'était Flantier chez le corbeau. Bah non, du con, c'est une parodie, évidemment que c'est pas mon pouvoir. Qui c'est qui dit de la merde et qui manquera à personne? C'est Flantier. C'est Flantier. Au vu des récents événements, il est plus sage de vous former au combat. Je vous laisse avec Kishibe, il sera votre professeur. Salut, la bleusaille. C'est Claude, pourquoi vous nous avez donné rendez-vous dans un cimetière? C'est pas un cimetière, c'est un terrain d'entraînement. Bah c'est quoi ces tombes alors? Mes anciens élèves. Enfin, ceux qui ont échoué. C'est pas très rassurant. J'aime trois choses dans la vie. Les femmes, l'alcool et tuer des démons. Malheureusement, je ne demande plus, j'ai une cirrhose, mais bonne nouvelle, il se trouve que vous êtes des démons. Je vais donc vous arracher la tête. Vous étiez pas censé nous apprendre un truc? Ça va vous apprendre que je conne fort. Du coup, vous l'avez super, on peut peut-être s'arrêter là? Ça, c'était la théorie. Place à la pratique. Désolé, l'ascension est en panne, on est obligé de passer par le monde plat. C'est un monde plat, mais il est gigantesque. Ouais, on a un très gros appétit. Tu vas t'entretenir avec le démon futur pour tenter de passer un contrat avec lui. Je te préviens, c'est vraiment pas un temps. Tu peux marcher normalement, mec. En tout cas, la réalisation de Chainsaw Man, c'est tellement bien réalisé. Ça respecte tellement le manga. Les deux survivants de l'attaque de l'autre jour se sont apparemment enterrés dans cet immeuble. Ouais, il voulait Denji. Ah. Alors j'ai peut-être fait une connerie. J'aurais pas Ils ont envoyé la vie. À vrai dire, je comprends même pas pourquoi t'es là. Toi, comment on se retrouve? Laisse-moi deviner, tu vas m'expliquer votre plan et on va enfin comprendre les tenants et aboutissants de Non, la... je vais te refaire le cul avec le démon de ta pote. Ok, c'est aussi une option. C'est amélioré depuis les dernières fois. Comment t'as fait? J'ai passé le week-end de pompe que sorti de ses mains. Bon. Bah, les mains en l'air. Non, jamais.
ça va du côté de Denji? Ah bah je t'ai dit que je comprenais pas pourquoi t'étais là. Ça commence à être désagréable ces skips qui me mettent dans des situations pas possibles. T'imagines si ça t'arrivait à toi? Eh ben non, j'imagine. Ah tiens, là d'un coup, j'imagine mieux. Mais libéralement, un super combat à faire avec des tronçonneuses, des katanas, des sauts d'immeuble en immeuble et tout. Yo! Parfait, t'as arrêté l'autre. T'as jamais rêvé de casser les couilles? Je veux dire, plus que tu le fais déjà. Je vais lui rendre pique et accepter l'invitation. Mais non. Est-ce que tu m'entends gueuler depuis l'au-delà? Qui était ce terroriste? Que voulait-il? Le cerveau des attentats a été à Kanisawa Paris. Elle a collaboré avec le démon flingue et a fait appel à des mafieux pour essayer de récupérer le cœur de Chainsaw Man. J'ai conscience que vous êtes vieux, que cette phrase est trop longue et que votre temps d'attention ne vous permettra pas de suivre tout ce que je viens de dire. Nous avons arrêté Katanaman. Qu'en est-il? Katanaman. Elle souffre de légers maux de tête. Je vois. Nous devons donc nous préparer à de nouvelles attaques. La voix off? J'ai plus rien à dire. Je me lave qu'il faut. J'ai plus de texte! Oh, pardon. Me voilà. Je vous retrouve pour conclure la vidéo. Sauf que je n'ai aucune idée de ce qui se passe après. J'ai pas acheté les derniers tomes ni téléchargé Manga Plus, alors laissez-moi vous imiter Chirac. Bonjour, les pommes, Assemblée nationale. Oh, ça va, plus à dire. Bon, bah si la vidéo t'a plu, abonne-toi, like et partage. Tu peux me suivre sur Twitter et TikTok. Les liens seront dans la description. À bientôt.